Bueno, hoy voy a hacer un slime. Es tipo este. Es muy famoso el slime, pero a algunos no les gusta el slime, a mí me encanta. Bueno, entonces vamos a hacer un slime y no voy a dejar más de hablar, entonces vamos a comenzar. Bueno, ahora voy a poner la plasticola. Yo voy a usar plasticola blanca. O puedes usar plasticola transparente o la que vos quieras. Ahora hay que echarle el colorante. Voy a usar un colorante amarillo o témpera o colorante de alimentario. Y ahora hay que mezclarlo. Bueno, ahora tienen que mezclar todo y va a quedar todo el color que ustedes quieran. Ahora hay que ponerle jabón, pero para mí puedo usar Borat o el jabón Vic y lavandina en gel, o también pueden usar jabón Ace o jabón Ariel. Y se los vamos a poner, así que vamos a poner. Le tiene que echar una pizcotita. No tanto, chicos. Creo que me salpé, chicos. Ahora vamos a mezclar. Se tiene que despegar de los bordes. Una vez que ya se despegó de los bordes, van a agarrar el jabón que ya tenían o pueden usar crema para las manos y lo mezclan. Si no se los ponen, yo me olvidé de ponérmelo, entonces hay que mezclarlo con el jabón que tienen o también se lo pueden poner con crema. Bueno, así les tiene que quedar el jabón. No, el jabón no, perdón, chicos, el slime. Y bueno, para la gente que me está viendo, les voy a decir que el próximo video voy a hacer mi colección de slime o fluffy slime o mezclando mis slimes, para así lo hago más grande y puedo hacer un montón de cosas. Y coméntenme y bueno, en el próximo video vamos a hacer todas esas cosas. Y bueno, espero suscríbanse a mi canal, denle muchos likes, suscríbanse y aprieten la campanita para que no se pierdan ninguno de mis videos. Adiós, los quiero mucho.